Allah dipalole anak sawah menanam kacang malang di palole anak sawah Orek la manjala larang rantau jalan laju Orek la manjala larang rantau jalan laju juana kita lah kamu lay mangarang lakabai kok salah lama larang rantau olah sakali koe ora bana pae dia la jangan kalau jadi awak marambayok kapal gulito dari ulu panjangnya sampai puluh dapur layan Sultan Namirullah karano badan kamangarang kabayok kabat curito sajak dulu antas sasek karano lupo antas salah karano gawa kalau tasabut dinan salah samoto anjak kanan bangana gadang air di sungai landai tarandam bantu kadai nasi bekaba bukan cadik pandai untuk perintang hari kini
Anau kacir tumbuh di rambah kotak rape tolong runduan kok rape di suji jan babelok jalan ke banda tanam pitulo tengah koto badan ketek mulai bakabak kotak dape tolong tunjuan kok dape dipuji jan badoso badan padoala duduk basalo jonan tuan hari pagi orang babi dua bulia kalawitan jamodi anak tuma balik tampat jatuhlah daun inan tinggi kambang lah bungo dalam rimbo siaka balik ditabe seri abi pak cerita masuk to bilang kejadian di daerah Jawa Barat Bekasi kampung keteknyo apa nama judul curito bekasnyo jangan soma olah anak la angke kita bilang cerita nangko kejadian di Jawa Barat Bekasi kampung keteknyo to sabui tampe pelakunya wilayah daerah Bekasi menurut sejarah diterima bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamula bako asa ceritanya adalah orang nabadu adalah orang pak nambah dua orang badua laki bini sama pengulung keduanya mencari si barang bekas itu keraja nambah dua itu karajonya nambah dua sia namo na laki-laki to sabui galajo namo sia namonyo na perempuan disiko kalau kita bilang agak de inyo na laki-laki sia ko namo juga lanyo banamo inyo buyang agung tuan Banamo inyo buyong agung si agung na laki-laki sia namonyo nampadusi banamo si upi Abel panggilan dengan banyak Abel panggilan di suami si agung namo lakinyo si Abel namo bininyo samo pengulung barang bekas abi hari baganti hari abi hari baganti pakan inyo di dalam rumah tanggo awak tinggal di pondok buru maalun pengulung kanamonyo mencari bakas sehari-hari antara orang agung
Ola Josia Oco itunya kita bilang agak di badan dirinya dek lamo inyo baturutan. Dek lamo bakal lamoan petang kami malam Jumat kampung Cino di Lambai Api. Lagara ala Jo Muhammad labare alawi Abel tangadi. Si Abel sadang barek lawi bakato badan buyo ngagul ngagung onde dia kanduang Abel abang onda para lu Abel do ikui pai cari kara-kara ndak para lu mencari barang bekas di rumah saja dia badan Abel biarlah abang bau biarlah bang dia bau sao ba itu kata buyung Agung kini Abel tinggal di rumah si Agung tetap bau sao. Yo indah to bilang dola mo bana de inyo Agung lah bau sao kadang babalik malam hari kadang makan kadok lata lambe sampah-sampah nang kadia we ba itu nasib badan Agung. Tapi karajo ndak ado karajo lain pado itu onamu ndak nangamu kadicung botuan. Talo ndak talo kadi talo anco itu bana badan inyo indak to bilang lamo bana ndak disiko kita palamo. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan ala sapakan dua pakan abi pakan baganti bulan ala sabulan dua bulan. Yo ada pengandungan anggaran 8 bulan Malayan nupiak si Abel ala lalang aye mae. Ola anak la Abel Ya Allah selamatnya Malayan di sinan kalau kita bilang dicali anak nalaya perempuan
Oh karano anak perempuan si Agung namo ayahnya si Abel namo mandenyo anak nalaye perempuan si Ako namo badan anak banamo inyo pierima. Obana moinyo rima panggilan dari mande rima panggilan dari bapak dicali anak nalayi ado batando di kuduanya Oh ada batandonyo di kuduanyo tando anaknyo ada 3 buah nan ciet tando di kuduan nan duho di tapak tangan ada batando kaduonyo nan ciet di hati tapak tangan sebelah suho nan ciet di hati tapak tangan sebelah kida batando anak tulai anak batando 3 buah ciet di kuduan duho di tangan baisi timba balik. Baik itu kalau kita bilang indak to bilang lamo bana indak disiko di palamo anak dibawa pulang ke rumah Tuhan. Oh narima kalau dicali ndak tabado rancaknya anak kulit putih pandang dipandang baik itu badan sirima iolah anak dari Abel sarato anak dari Agung di malo anak tak karanca ayah gaga mandenyo ranca taga karajo jadi pangulung itu nasib badan inyo turun ke anak ranca juo Tuhan. Oh turun ke anaknya rancak ju disiko kalau kita bilang dek lamo bakal lamoan abi hari baganti hari tumpak di badan upi Abel. Inyo ndak ada mengulung lain mencari si barang bekas iyo suami badan Abel nambah namo si Buyong Agung inyo di rumah jo anaknya Tuhan. Oh inyo di rumah jo anaknyo abi harinyo baganti hari nanagung tatap bau sao Abel di rumah jo sirima iyo jo anak badan inyo ado harinyo pak sakutiko anta malang anta kamu jua ala malang tibo di Agung sarato Abel sekalian cukui jorima anak dalam baduang tandonyo malang pak badan Agung dapet penyakit sasaangok saksaangok penyakit Agung sarato jantung sekalian baik itu malang hola badan la Agung sasaangoknyo penyakit Agung sasaangok aurojo jantung itu penyakitnya nandape ndak talok lai do mencari barang bekas ndak talok lai nyo mangulung
ndak bisa lai bakar ajo entong di rumah sehari-hari di rumah saja badan agung kini lai nyopak bini bakar ajo Yona ninyo si upi abel makini mencari barang bekas kok nasib badan si abel awak mencari barang bekas anak babao sakuti ko tuane Oh anak babao sekutiko anak babao cari barang bekas narima indak batinggan kok batinggan narima di rumah siaka mengurus badan anak kok sempat tibo sesangok sarato tumayo yo jantung abang joanyo anak kamanyusu Joanyo anak kamanyusu ba itu dalam ceritanya anak babao juo kama pai mengulung anak dak namun tinggal mencari si barang bekas ba itu nasib badan abel Mana ninyo anak tetap babao anak tadi tio ari sebantu itu abi harinya baganti hari abi harinya baganti pakan abi pakan baganti bulan ado harinya pak sekutiko tumpak di badan diri abel awak mencari barang bekas ko banyak mana kebetulan tampaknya agak jauh pak dari tabiang agak jauhnya dari nandata balata anak-anak di nanta dua talata anak di nanta dua inyo manurun ambil barang bekas mambil si kara-kara anak talata di nanta dua Mana talataknya adenan tadu sedang talata anak tadi sedang talata kita bilang yo anta malang pak antanyo muju antanyo kata jadi la malang tibo di sima di siabel malang ketibo di badannya anak talata denan tadu awak menurun ambil barang bekas lalu ranggilo sekutiko orang gilo nangka namonyo orang gilo nak punya akanyo ambil anak badan abel Manyo ambil nyo anak badan abel seto nyo ambil anak abel anak nyo ambil lah nyo bawa jauh dari sinan lah jauh pak anak nyo bawa lah jauh tari tampe abel anggaran ada 2 kilo namonyo orang gilo kan namonyo sudah nyo ambil anak abel nambah namo si upi rima lah nyo lataan tapi jangalan Lanyo lataan tapi jalan yo satu talata anak tadi ndak lamu anak di talata sadang anak talata cuy itu lalu orang joto ranca
Lalu joto seden mewah, seden tu merah hati ayam. Satu lalu joto mewah tadanga anak manangi. Satu tadanga anak manangi. Baranti urang nadiate oto satu baranti oto tadi. Nyocali ado anak ketek dalam baduang. Nyo ambil di urang nadiate oto. Nyo nanyaan kate oto. Anak nyo bau de ibu. Ibu tu oh anak nyoba de ibu tunai anak tes dan mewah seto nyoba anak tadi yo lainnya pierima disinan kalau dipandang siako namo badan ibu banamo liau ibu Reni kalau nan ibu Reni tadi pengusaha di Jawa Barat. Oh pengusaha di Jawa Barat ada PT badan liau taganyo ibu kok dipandang ada bahkan tua badan liau salah sekete ibu Reni liau ndak ada suami tuan. Liau ndak ada bersuami itu bana ibu Reni pengusaha badannya kini ala merek PT liau ibu Reni pengusaha tunggal itulah merek PT liau. Yo indak disiko kita bilang indak jadi ibu kakantu indak jadi taruh tempe ke rajo balik ke rumah ibu Reni pulang ke rumah ibu Reni awak indah ada baranak kini dapat anak di jalan anak elok sebantu itu disinan kalau dipandang sadang di jalan badaninyo maalun otolah sadang jalan kain cawa panjanglah 9 Taleonyo di barando panek de lamu di bajalan jauh bertambah lampi ju apa tindik kini lampi nampaklah rumah gadang liau. Oh nampaklah rumah gadang liau rumah gadang sebantu itu ada basapam penjagonyo nan sapam malam lain pulo nan sapam siang lain pulo ada pembantu ate rumah. Itu badan ibu Reni disinan kalau kau dipandang nyobao anak ate rumah nyobao naik ate rumah anak nyobao di lataan tuan. Oh anak nyoba oma balata
bacaan bait tu bana katoinyo nak guna to bilang-bilang lama dak perlu dietesnyo lama bana disiko kalau kita bilang satu latibo di hati rumah baru bakato kapan bantu simpan rasio elo-elo jangan sampai tabati jo barito manso anak ko anak dapet kabanana badan ambo Tuhan. Dek pembantunya tentunya patut cerita indah kawa buka baik itu bana di pembantu sinan dia gie namo anak ala dia gie anak namo satu dia gie pa anak banamo siako namo badan anak masih Reni namo ibu tu banamo liau ibu Reni. Yo anak nandapet parampuan siako namo badan anak dia gie galajo namo banamo si upi Yuli Tuhan. Odo wakatunya di tangan mande sawakatu alun dapet di urang sirima namo anak tu kalau dapet di badan ibu namo diganti sekalian alanyo agi namo anak si Yuli namo anak tu bana mau upi Yuli putri baik tu bana kepanjangan anak tunggal di ibu Reni Tuhan. Anak tunggal di Ibu Reni baik itu sejarah pak kita tarimo indah to bilang lamo bana yo tumpah di badan Reni tadi iyo badan si ibu tadi senang hati ndak tabado dape anak saya lo itu Tuhan. Dape anaknya asal itu sedangnya serupa itu indah to bilang lamo bana balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal ibu Reni dulu tona lain kaki to sabui to japui badannya orang lain iyo lainnya pi Abel nan sadang mencari barang bekas awak barang ke sakutiko setola tibo ate tabiang makumpuan si barang bekas iyo tantunya barang bekas tadi lah masuk ke dalam karung dicali anak nak nyolai anak ndak ado nampak lai marato ang Abel olah samo olah seorang Marato Abelnya sama seorang ayah mato mau janabe mencari anak badaninyo yo hari lado pukul 3 Anak bercari jualah badakok kangko ampe lah tiba di jam 5 anak alun bertamu menangi Abel sadang jangalan no Tuane. Oh menangi anak sedang jalan ayah mato badarai-darai maimbau namo anak juoyo lainnya pirima
Nerima anak mana siapa nak memberi mama konyorima. Oh nak bertamu, oh nerima. Mangkonyo mana nak bertamu itu bana kata badan nyopi abel aye mato menitia kamari mana anak ibu kamari mana mandi hari bertambah malam jua hari ada pukul 8 anak alun joma kabatamu tuane. Oh anak alun jodoh kabatamu ibu hati bukan kemain datang guang ibu dalam hati. Onde nak kandung rima ibu, onde nak kandung rima mande di mako badan anak ibu, di mako badan anak mande siapa nama membawa rima anak Marialah pak pukul 9 tumpak di badan upi abelinyo ndak ado balik-balik na barang bekas tadi kok dipandang lanyo campaan segala barang bekas. Segala barang bekas tadi nama cari na dapet tadi no campaan nabi di siabel. Inyo ndak niyo barang bekas mencari anak karajonyo mencari anaknya karajonyo naninyo mencari juari ado pukul 10 meningkat pukul 11 anak indah jo kabatamu. Lah banyak simpang nan tak lewati, lah banyak lo simpang nan dape indak dihitung kampung tinggal indak tak bilang kampung dape. Dek kesal badan diri abelnya cari ketampe mencari barang bekas pertamanya ulang balik ke sinan. Arilah do pukul 2 anak indah jo ado batangamu mana indah jodoh ado batamu to tinggal badan siabel sedang mencari-cari anak kita bilang badan siagung iyolah suami dari Abel. Awak penyakit sasaanyo sakit jantung iyo pulo termasuk leper paru-paru. Ba itu nasib badan agung menangi di rumah seorang. Honde dia kanduang abel abang lama-lam marico iko abel alun jo pulang-pulang anak babao bantu itu
anak babao cari bekas dapet malam malun babang alia dia Lado hari pukul 2 malam dan Abel lalu coba balik menangi juo badan agung onde Abel ya di abang bawa pulang level ketua agung dak dapet indah lah ketua agung bara dapet saja di bawah lama-lama hari dia bantu ikut lampi hari setengah ampi Abel lalu coba balik bertambah menangi badan agung di rumah tinggal sama seorang mai. Di rumah tinggal sama seorang menangi juo badan agung hari ado pak pukul ampe meningkat ke pukul 5 lah tiba pukul 6 pagi lah jam 7 hari dipandang alun coba balik badan Abel tambah rusuh badan agung bertambah rusuh badan agung rusuh awak indak tabado tinggal agung sedang di rumah to bilang Abel cari anak sedang mencari anak sedang mencari anak jualah do pukul 8 anak indak bertamu baru babalik badan Abel babalik Abel nak nyolai indak lama inyo sedang jalan sampai ke rumah badan sampai ke rumah badan inyo serta tiba di labur rumah baca Assalamualaikum menjawab badan si agung Waalaikumsalam kata agung tonyo calik bininyo lah babalik onde Abel ya di abang lah pagi hari mako balik aku sabab karenanya dia kata sampainya Abel menjawab onde abang dengan bana lamalang bang tiba di abang Abel sedang mencari barang bekas jua dola nampak barang bekas sangatnya jauh deket lurah sangatnya jauh dari jurang di Cinan kalau di dalam sejarahnya wak letak anak-anak di nanta dua wak mambil barang bekas setelah anak balataan awak lah dapet barang bekas bacalik bang anak keluar anak ndak ada lai tempat nan tadu ndak ada anak talatak lah hilang bang anak badan awak antasia ambil anak antasia memaliang anak yo bang
Mandang kato rupo itu sinan tamanuang Pak Badan Agung. Sadang bamanuang Badan Agung mangko ambo bang indak babalik lah pagi siang cuy ko mencari anak Badan ambo indak batamu anak awak do bang. Nambah namo siupi rima mandang kato rupo itu tiba penyakit sesaangok lah tiba penyakit jantung datang leper lah datang paru-parunya lah menyangkui. Tiba penyakit sesaangok tak sumbe angok dimului aja lula pai bilangan sampai Tuhan. Aja lulanya bilangan sampai meninggal badan diri agung dicali indak menyawa maratok badannya upi Abel sedang maratok badan Abel tiba tetangga badatak tan tiba lah orang badakat tan pondok onde nak kandung Abel na aku sabab karenanya maratok sekali itu. Kato sampai serupo itu apa 100 etek 100 abang na mencaliat cukui juda sekalian lamalang tek tiba diambil anak hilang. Suami mati te caliat late elo yo pak. Ndak banyawa lai suami ambo menang kato bantu itu nyorasai diurang nambahnya iyo lah mati Pak Badan Agung Tuhan. Iyalah matinya Badan Agung jadi bertanya orang nak banyak jadi baat ceritanya nak ada ulunya mangko sampai anak bisa hilang kalau itu tek nenek tek tanya ambo mencari barang bekas ambo jadi orang pengulung. Salah ruit tek selama ikon ndak berpernah sebantu itu jadi ambo siang dahulu ambo dahulu mencari barang bekas babawa anak tek mencari barang bekas yo tek. Nampak barang bekas di ngarai dalam letak anak-anak di nanta dua awak ambil barang bekas satu ambil barang bekas anak terletak di nanta dua lama lang tek tiba diambo. Barang dape anak ndak batamu satu tiba dake nanta dua anak ndak ada nampak lain anta siapa teh. Ambil anak yo teh tapi asa nyawa di kandung badan asa baumu sama panjang hambo ndak lupa bagi anak nambah namo si upi rima ado batando te 3 buah nan cie tando di kudu nan duo di tapak tangan yo te nan cie di tapak tangan sebelah kiri cie di tapak tangan sebelah kanan siapa nama ambil anak ambo ndak lupa dote ditando anak Tuhan. Ambo ndak lupa dote ditando anak inyo menangi juonde kalau cuitu yo lah malang lenak katorang nam banyak iyo lah malang ma Badan Abel cuitu katorang nam basamo. Jadi manga sampai lo agung kok meninggal kato sampai nyo menjawi jawapan di badan nyopi Abel. Mangko sampai tek suami meninggal bagi kabana hilang satu bagi kabana hilang nyawa tersumbe sesaangok tiba mangko meninggal suami ambo yote. Hola malang tek tiba di ambo malang bana di badan ambo anak hilang suami mati tek. Anak hilang tek suami mati awak tinggal di pondok buru alangkah malang tek.
la badan la abel Oh siaman biana yona oh badana na ibu rima ibu sampai hati orang mambiak sampai hati orang mambao de ulari iman dak batamu rima hilang ayah maningga kadayo yona oh badani buan dari mangai dua tiga po ndok disang awasi rongkok jungu nambah langan kini lapangan dan malah duang kanda adoi bodona tuan ala namban set jungu nama rasailah badan mande manangguan hang kanakan wangai balik naik oh capeklah pulang nak rang nilang sayang jomandena oh pandang ya rimai kabaku buat rimangai balik nangai hantalana ayam mati nak rimala hilang mande batambana gaek juo nakkan wangi kok cukup anai lo lah mati amalena oh jana bang meninggal sayang joa bang oto cari anak dulu bang badan bang agung duduk bang
Hantalah bang duduklah bang badan diri abang jangan abang meninggal atau cari anak bang badan awak Bang Agung apa di mana ya Allah Marato badannya piabel marato maluluang suami meninggal hilang coba anak-anak konan datang coba anak-anak konan tibo cuy ko bana ujian tibo indah adoi botuan alama nyo arato juo bakato orang kuliliang onde nak kandung abel na ejan menangi juo elok lamai tu abean ba itu katorana banyak de orang tahu siabel ko orang tahu siapa inyo kotak keliliang ka manolong kotak tetangga ka membantu siala orang ka membantu inyo ndak ado badusana inyo pengulung cari makan ba itu nasib badan inyo nyo abean mai dirang bersama ukuran mandi kaba mandian nani yo pandam kuburan tempe pusaro pekuburan la nyo kalilo dina bersama ukuran uku kaba uku sudahlah mai di uku nyo pandam kuburan lava kali dikali pusaro tempe mengubuan onde nak kandung abel nae pandangi suamina ho kakak mandi jan manangi juo salasai mai bamandian babungkui jo kain kapan oh sudah babungkui jo kain kapan labas sumbayangi mai tadi labas solatkan badan agung oh salasai mai basolatkan bau babau kapusaro pandam kuburan marato Abel sedang jalan Tuhan marato Abel nyo sedang jalan sedang inyo marato juonde abang sayang jo Abel nda ibu abang jo Abel nda sayang seketik juo abang batinggan bang badan Abel yo bang Abel nda ado badusan ado bang mandein nda bapak nda do bang Abel anak yatim piatu dape abang meninggal pulau abang meninggal nak hilang josia Abel bang kabai yo bang ba itu tangi badan Abel Tuhan oba itu tangi badan Abel dibawa mai ke pusaro dibawa ke pandam kuburan alanya bau hodinan banyak pak